Кэлиҥҥи сылларга Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгэр тутуу үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Ол курдук сылтан сыл баараҕай тутуулар, саҥа дьиэлэр дьэндэһэллэр. Салгыы кэлэр сюжекка көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгэр олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэнньэ бэйэлэрин күүстэринэн саҥа спорт саалатын тутан быйыл үлэҕэ киллэрэн эрэллэр. Бу күннэргэ ититии ситимин холбуохтаахтар. Бу биһи нэһилиэк спортзал уоҕа улаханнык бу дьоҥҥо-сэргэҕэ надатын ити кырыынчаҕа сылааҕыта уопсай мунньаҕынан бу нэһилиэк үбүлээһинигэр киллэрэн тутуутун саҕалаан 2015 сылга былырыын үлэҕэ киллэрбиппит. Ол эрэн дьэ бу быйыл холбоноору турар. Онтон Симон Федотов атын сүгэр Оҥхой сүрүн оскуолатыгар оҕолор инники олохторугар олус туһалаах идэлэргэ үөрэтэр сыаллаах гаражтаах мастерскай оҥоро сылдьаллар. Силигэ ситтэҕинэ бу күннэргэ үлэҕэ киирэн үөрэнээччилэргэ аанын тэлэччэрийэ. Ылырааччыгар автосервис буолуоҕа. Именно уолаттарын астына эти кугар ремонугар үөрдьэхпит. Онтон бэтэрээт да буоллаана кабинет эти технологии буолуохтаах уонна эти ювелирное дело диэҥҥэ. Билигин эдэр ыччат тыа сиригэр олохсуйарыгар араас хабааннаах программалар үлэлииллэр. Ол курдук Наталья Алексей Васильевтар эдэр идэлээх үлэһити дьиэннэн хааччыйыы программаҕа киирсэн, толору хааччыллыылаах икки этээстээх дьиэҕэ киирэн саҥа сылы көрсүбүттэр. Оттон благоустройство бу кухня, кухняҕа холобура бу туох диэххэ онно маны иһитин сууйарыгар иин бу тымныы уута итии уута барыта баар. Бу курдук тыа сиригэр тутуу тутуллуута нэһилиэк инникилээҕин көрдөрөр. Онон эдэр ыччат атын сиргэ барбакка төрүт сирдэригэр олохсуйа хаалаллара түстэнэр. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү.